Hain hain nong ni bwskango kwtal update norok joto saimano sarkisa swkang Bishramganj bwrwi rok dol kaisa kuthumui bulaimani no twi tini abono babani no miloi asuklaimani koklam salaimani bisingtwi bwnai tei bwjaknai ma pharok koklam salaimani bisingtwi borokni case rwjakmani 7 jonani mungwi a case rok rosawi kwchang agini hekeno halok tongna bagwi tini borok Bishramganj PSO phai borok babuni thani abono case borok case rok laimano withdraw khainaka naitongni Srai bujilaya ba walaleka satro Bishramganj school ni gangke obono to isung goto ko 31 tariko sung salaika iko guardian dono pokhen guardian mili sung militong kha salaika srairong future bobishot tongo porong mane jahate tai hayung ya tui sung obon bagui tini sung je mamla khaijak mani a bethare sung tini a case no sung rol khaiphaikha dono pokhe milibuni jate tai bobishoto borong bo kaisa future tongo jate tai bobishoto kuno gondogol ngetui borong bisingo bo khaham ngetui haini bagui sung tini dono pokhe milino khaikha ta case no withdraw khaina bagui nongni o je news rok nugui khaikaba kwbangma social media o viral wngui thaka norok abono lukurokno tamo sanamu sung lukurokno je sana musugo je manang kha srai bai srai bujiyaba gangka abono kisa please koijago norong thanigo norok kisa omono mwthaknani wngthung sung to milito babe nongkha chini bwsabo tui thinani lama bo tongo sung amtui rokno uansugui sung iko abono mwthangmani bagui phaijak raito kisa haino dismiss wnglaikha kok banglaikha hingka aboni ulo hongke belai yaklaijak thanglaikhা gangka aborong to borongno sung besi tamo hanai detail to nalaikha tai kok paijak to tongo khori sanani thangliya kok belai logo gangke sung obono je saman bisingtwi no sung nia ani nogo bo thangwinai iko je dono pokho milogui no salaikha gangke close wngkha jengmani joto kisu khoros rok doctor naina amtui rokno hingke ba sung parindi sirai hini bagui khatha chap to tamo hanai borok to kisa amtui hai khlaijak hangka ba school ni bo kaisa bodnam thango kaisa o school o borok student hingke chini sar song no bo sung koijago sung aro bo habunai kok sanai hingke kaisa na balok hai rok kok banglai hangka ba tam khainai ba hingke okra chakra no ma bujisnai mo sung sar song bai bo kok salainai malailaihnai mane jate tai amtui hai rok wngya tui haikha school suspend rok kariatui school suspend rok ta khlaijaktho sung haini bagui sasong no bo koinai sung sanai borok kaisa ogoton goti thekaba bujiyaba sung phano okra chakra ta tai hai tangthung chrai rok bo je omo hai gothokha tai kebina aro ta gothoktung sung oboni bagui request eko please haino yakjor khaida Purnima Deboman sraini bwjaknai pokhe থেকে to saka sasong bo chini chrai rok no mane saja suktui phaidi bujogui rok hanai amtui rok ni sar bo saka gangke tai tam sana tong sung payment milin thaka hangka ba abo tui taka tui mililai tong agi rok bole mokai guardian rok mara malai agi rogo to sung malayo sung dolsi sung powai bandobi no ta sung kita bu nongi sarung kuri nol jok mahmani norok mili like suka apa aja cheng mililai suka Oi sung kangke thangna nangai ini lukurong nolai tam sanamu jok coba mato nukha sika social media ko pa nong ni tam sam lukurong lukurang thani na tang chini chrai rok to bo khaiga ja o ha abo to sung lukurang thani kayo chini chrai rok no ma jate hanya ta ba bikai bo bishoto on bagno pojo bongno mane on hita wan hanya ta wan